Аммасатага Игар социалистической уледжероя Тимофей Лукинатнан ты хайствотен производственный кооператива сана хотонга кидда. Хайство племенной сылгыйти тигар ураты болом туран чарактанар маны тэнгэ нах сюхіну тутан үрюнгелгені дэлэтигэлэлэхэр. Чулу сылгыт социалистской уледжероя Тимофей Лукинатнан сюгер хайство племенной сылгы и тэнэ нах сюхійтнэн лсан чарактанар. Хайство былырын туймады фапыканыңы сүй сүрбеті бағынан ғыны қотан тұтуытын. Онтын бұ күйін бәйк үстерінен ұтчат сүйелерін тұспараран қотанына отылар. Тұтулар еккен осы сумалар 11 миллион болды. Гараспыт сумата 100 миллион. Бұ қотан мұткен 70 миллион. Бұ маны бартын бәйбет оборудын сересті өттін тұттуыт. Анығы типті құтанғы сүйістен тақсы ұтчат сүйі күстіға. Кенелері қағайысты бөлі әйті Николай Адамов көрір істер. От тақтырын күттеуін, от беруін, бұрдық сетеуін, күнге бейді, аура тихәтшілер. Сатағайдар Никитинді бұланыры әлбәк салғы жыватноводческай комплекстерін сайынларан саңа тұтулыры ұлыққа келдері тұрар бағалақтар. Оның әйелгеттен әсі бір ғыны құтан тұтудын сағалықтыра. Суамы тәтті әке құтан тұтып бұтты. Вак котон, тобни ин хосе да тобил. Ласи мала малняк тото, шуиду кеста така не утен, баха на лахмат. Учат се југа намат котон бра јега на барде се нердилер. Ројонга маннак тото есе да соон кериете. Джорокин хаист веле хеттеригер республика улус на градларен туттардилер. Лие Станиславска, Ирина Гольдирова, Михаил Устинов, Сахатели Биниете, Амма.